Omikron, vaksin Omikron. Ya corona apa lagi habis ini bagian? Covid Omikron, orang nanti. Di pulang sekolah daring sekarang ini. Ya, sakit itu mending nggak usah ke rumah sakit. Ya kena Covid, kena pilek yang lama-lama itu, yang dulu itu sekarang hilang jadi Covid itu pilek yang dulu kan sering pilek batuk gitu kan, itu sekarang kalau ke rumah sakit jadi Covid.